tibo Pak Haji Mansur ke mah, ya. Batanyo balam kabake Mak Son ciek, "Mak Son, iko ko alat ko orgen ko, baa kok lunak bunyi tadanga, orgen atau radio, yo?" Mancaliak eriang lo ka Big Boss tu. Up. Abi honor ka Batam. Papanjang di Mak Son 100.000, di piti ko lai ka awak jo baliaknyo, songsong 95 yang. Sampai di atau rumah. Kalau itu nan balam ragukan, tanyoan ka Bayu Musik, iya. Nah. Bye bye. Lanjut. Up. Kato bajawek gayuang basambuik dari keluarga besar Bayu Musik, makonyo diketekan volumenyo iko untuak kami ajo doh, nyo ko yo, indak untuak balam perkutut doh yo. Yo, balam bakutua yo, cak jaleh awak yo. Antaro basodara jo Payokumbuah, nan basimpang jalan di ujuang guguah, oi ka kida jalan ka Simaraso. Ati nan jo jantuang kini maliluang, raso sabalah tangan, denai batapuak, nan talabiah bana talampau aro. Pak Guru, dari Samamunyi, Jarumalui, Debi, sarombongan Dedi, jo kawan-kawan dia. Pet, silakan marapek, ya. Bapasan ka parkutut ciek dari keluarga besar Bayu Musik. Cubo caliak ka sampiang dek parkutut. Sapo dekingnyo Wati tu nampak, yo. Ya, dari tuan rumah, kabake si pangka pulo, induak-induak kami, anak-anak kamanakan kami, di tamu kito jauah-jauah tibo untuak maramikan alek kito. Jadi, tuan rumah basipaik mangalah bagi yang dapek bangku, buliah tamu kito bisa duduak, ya. Bisa duduak, bisa kito layani semestinyo. Ketua, ko langkok gandok Jarumalui malam ko, ya. Ya. Ya, untuak tuan rumah basipaik mangalah kito, tamu kito jauah-jauah, ya. Ado yang dari Akabeluru, ado yang dari Sijunjuang, ya. Dari Solok pun ado pulo. Ya. Lepode, yo. Ilanglah akanyo si alang buruang, andaklah maintai ayam di kandang. Andaklah maintai ayam di kandang. Bara ka santiangnyo ayam mangiruak, tampaklah talinteh di gunduang tabang, tampaklah talinteh di gunduang tabang. Up. Duo pasan lagu dipapanjang. Tigo pasan lagu dipapanjang, partamo dari Jarumaluih, dari Samamunyi sarombongan, lagu dipapanjang Salamaik Bagoros Malam Suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Ndak bibak jo basisiakan, ndak binggo babate, salamaik untuak cucu Mak Son, semoga manjadi anak yang soleha. Nan kaduo dari Balam Bakutua lagu dipapanjang, sabanyak ko paguruan nan tibo, ado dari Payakumbuah, dari Batusangka, baitu pulo dari Luak Agam Bukittinggi, anak dendang ndak ado sumangek, apo dek Lastri tu. Mambuek lah diam panjang kamari, yo. Nan katigo dari Dapaduko sarato Dajianto tambah 50.000 lai. Tolong sampai ka mana ka bunyiannyo, kato Mister Molai, ciek, duo, tigo, ampek, dapek jatah ciek surang, yo, 50 ribu lai. Putra Soyan, sarombongan sampai tibo. Makan lah samba keropoh lah, yo. Eh, lai Uyuang, gai. Kok alang lah manyembah ayah, lah di gungguang lah di bawah tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam nan ilang. Kok alang lah manyembah ayah, lah di gungguang lah di bawah tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam nan ilang. Ondeh nan lah ilang, ayam di kandang, kukuah baraso jianto, oi di talingo, oi kukuah baraso, oi di talingo. Pasan Mas John, sarombongan, kawan-kawan paguro kito. Sakali lai mohon kesediaan untuak tuan rumah sipangka akan ko juo. Di tamu kito sangaik-sangaik jauah nan tibo, ya. Supayo tamu kito bisa kito layani semestinyo, bisa duduak dengan tenang. Dek dunsanak kito kamari sambia maramikan alek kito, tentu bisa duduak selayaknyo dak, ya. Tuan rumah, apo lai nan pokok-pokok bana, kalau ndak dapek tampek duduak di lua, masuak ajolah ka rumah, ya, samantaro. Ya, dari Mas John. Dari Putra Suayan, Buyuang sarombongan, jo dipapanjangkan lagu nan iko, salamaik baguro samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak dalam sisian, ndak binggo bateh. Taruih. Panduko diak lai datang, Haji Anto kan lai tibo. Ka langik bia nak tabang, nan pokok tingga bangkalainyo. Bengke Hasan jo Dacan, dari Padang Panjang tibo. Patuik kito batuik tuan, utang tabayia lansai tido. Oi, dari Talawi, oi, Abang Botak, ondeh dek Bang Dadal, jo rombongannyo. Oi, dari Suayan Siamang Buni, kan lai pulo. Oi, bialah kulik nak manggalokak, oi, nan pokok isi, oi, jan binaso, oi, nan pokok isi, indak binaso. Kok alang lah manyembah ayam, aden gungguang aden baok tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam den hilang. Kok alang lah manyembah ayam, den gungguang den baok tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam den hilang. Dari Padang Panjang lai nyo datang, oi, nan dek Dacan bana, jo da Bengke Hasan, oi, nan dek Pak RT, baitu pulo. Duo pasan. Partamo dari Dajianto sarato Dapaluko tambah 10 ton lai. Sabalum Buk Dosen Gatek ulang pantun tantang ayam cako baliak, ya. Balam-balam. Dazal Bandi, iko Wati manyampaikan kuah, ya. Balam lai dapek undangan dek Dazal Bandi untuak pernikahan Dazal Bandi jo Wati, jo sia? Ah, jo urang Sungai Talang. Kok alang lah manyembah ayam, den gungguang den baok tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam den hilang. Ko pasan dari Talawi, tamasuak Pak Wakah, kalau kareta ndak balampu, ndak paralu didangakan dia. Tadi papanjang. Ah, Miss Mut. Up. Tambah ujuangnyo saketek lai, pagurau nan partamo kali kanai di paladiang ayam batino putri tu, aia balam. Kanai ladiang ayam batino, iyo balam. Jujur je lah balam, iyo. Asa jujur dibantu. Taruih. Papanjang baadacan, oi malam kini, di atah suruak uda, duduak malam ko, Bang Pandu ko Dajianto bakandak lagu iko. Mangasan bana da, ka ujuang tali Bang Codoi, putuih baraso. Oi, basingajo Jarumaluih, putuih baraso. Oi, basingajo. Op. Dari Metek malalui Mas John, kalau Metek malam kini ko rasaki ka marandah, numpang duduak angek jo malam ko nampaknyo, yo. Taruih. Kok alang lah manyembah ayam, den gungguang den baok tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam den hilang. Kok alang lah manyembah ayam, den gungguang den baok tabang. Indak siang, indak malam, Dacan sakandang ayam den hilang. Eh, Dajianto da, jo Da Pandu ko, di siamang bunyi suaian, bakawan-kawan, di Padang Panjang, kan lai tibo. Oi, bara lamo da, bakcando iko, oi, di lauran nan manantikan, barambun malam, oi, bausaho. Kato Rina Sana Bule, pasan dari Mas John, Mak Etek sarombongan. Caliak dek Rina, Mak Etek lah dapek bangku angek kini ko, sangkuikan lah di ujuang pantun dek Rina. Balam-balam. Alsa Baby, pasan dari Balam dia, Balam bakutuah. Kok indak ka bagurau, kosongan bangku tamu banyak. Hap. Baitu pulo dari Dajianto, dari Paduko tambah 10 ton dek. Nah, non kami indak ado manantian nan di tangan urang doh. Alsa. Pak Balam kok ka iri ati, rasonyo cemburu dek ndak dapek bangku angek, turunlah ndak dendang ciek, jan iri ati jo, yo. Iyo. Kalau ndak mampu, bilang aja Pak Balam. Taruih. Iya. Gas DJ. Up. Jan tagak dek trauma dek urang Sungai Salak, sudah itu lah takuik jo apa jo nak dendang, dak buliah mah itu doh, Pak. Pak, sumangek, Pak, sumangek. Lanjut. Up. Iya. Tambahnyo dek lai rami padendang lah tapentas samalam ko, dek Balam bakutuah turunkan Lasri ka dek adonyo, yo. Jan kami lo disuruah. Lai HP tabalian di apak kapatangnyo lah taroma, Pak. Ulun ndak Nmax tu lai, yo. Kau mau bagayuik apak tu? Mohon Miss Mood Elsa, yo. Non Balam bakutuah tu kawan Mas John jan dipasamo pulo lai. Sadang lai ndak dipasamo lai, kuruih jo nyo, yo. Tadi. Dason. Ya. Dari Aia Bangi Pasaman, Dason. Pasan dari Antewati, cek, itulah sosialnyo Balam ko, yo. Babalian HP, babalian kasua, babalian kalambu, tapi nan manduduki urang, nan malalok urang. Miss Mood, baa nan Balam ka manurunkan Lasri, jankan galak mancaliak je enggan jo ka Balam. Sorry lah ya, ucapnyo. Itu kan permintaan perkutut, ya. Tapi Miss Mut berharap ka Lasri, mancaliak kabake balam, kasih senyum Ciptaden tu ka nyo, Ustaz, yang. Ya, tu ah. Kalau dapek golak gigi labiah tu, ajo tu leh. Gas. Samantang dapek maecek, oi bangkuang, papanjang lagu, kayailah juo, dari Talawi Bang Botak, kan lai tibo. Oi, bia jauah dah, walaupun dakek, kanduang ka denai, oi, bilai juo, kanduang ka denai, oi, bilai juo. Oke. Duo pasan lagu dipapanjang, partamo dari Elsa, sarombongan meja di muko. Barapun Kak Lasri ka senyum manis kabake balam bakutuak, inyo ndak kan ado reaksinyo doh, sabab nyo lah mati raso. Nan kaduo dari Metek Sato Macun, sarombongan dari Koto Gadih, jadi papanjang, kateh jo lah Rina baliak jo lagu nan iko, sampaikan bana ka gunjiangnyo, ndak lapeh panargaan malam ko yo, taruih. Dari Talawi dah, kan lai datang, dari Suayan siamang bunyi, oi lai tibo, dari Aia Bangi, Buk Putiah tibo. Kok lah kanai bawaka, pitunang dendang, jo anak bini Bang Botak, oi namuah lupo, jo anak bini bawaka, oi namuah lupo. Mancaliaknyo galak manih, sanang awak mamandangnyo. Tadorong sayang ka nan kini, bia nak tande lah kasadonyo. Tasabuik balam baputuah, udah ina lah kaniko juo. Siko ina mangko karusuah, dek rang Sungai Salak lah taintuaknyo. Op. Pasan ante Wati, Sepen, indak taragak jo Wati. Sapo-sapo lah Wati. Iyo, Sepen? Iyo. Indak taragak jo Wati. Andun. Deh, beb ampos mula ruponyo yo. Golak balam bacukuak. Hai, taruih. Siap darahnya. Aduh. Tasirok-sirok darah, balam bacukuak, Ibu Megawat, bana nan tibo, Ibu Megawat, bana nan tibo. Op, biasa kareh, sabanta. Yo, tambah dari rombongan Sungai Tarab 50.000 lai, Datuak Marabanso sarombongan. Mak Son, Mamak pulang dulu kamanakan, di Uko Jangko Nal Timbul, jauah rantau ka di Jalang. Mudah-mudahan acara kamanakan sukses sampai salasai nanyo. Amin ya rabbal alamin. Dari Pebi, sia yo Pebi? Lah nampak urang Sungai Salak, nampak kalua senyum, apa balam yo? Ante Rina ndak pabalam sajo doh, yo. Itu di balakang Pak Botak lah lamak lo galaknyo, yo. Pak Wali dari Lintau, lah lamo ndak sobok. Pak Wali beserta Ibu Wali, yo, selamat datang. Pasan Miss Mut. Ibu Wali Sungai Salak jo tu ndak? Harap-harap kecewa balam jadinyo, taruih. Dek Ibu Wali, oi, jo Apak Wali, dek anggun danga, oi, jaleh-jaleh, banyak nan tasirok darah, oi, samalam ko. Sabana santiang taji, ai urang kini, nyo karang bungo, basasok luo. Salah, Bu Rina, yo. Pak Wali jo Bu Wali, yang surang lai sekretaris tu, Bu Sek, yo. Up. Dia ndak pulang abang, Bu Sek. Ya, dari Pak Nopriandi, sairiang jo Datuak Marabanso, sairiang jo lagu niko, Kujang Kondal Tibo, izin pamit pulang, salamaik bagurau kanai tingga, mak pado muli talampek kato tadorong. Sukses untuak Mak Sansawuak. Sakali lai mudah-mudahan acara ko sukses dari awal sampai akhir, ya. Terima kasih Pak Nopriandi, sarato Datuak Marabanso sarombongan dari tuan rumah di Lapeh Jati Nusi Cimungun Janiah, hati-hati di jalan. Oke, lanjut, dapek jatah sanabu surang lai. Oi, nan bakannyo mah, samo dibari, dari Talawi Padang Panjang lai tibo. Oi, Jarum Aluih kini jo rombongannyo. Oi, balam bacukur dipandang-pandangi, samakin bujang sajo. Oi, samalam ko dah labai, samakin bujang sajo. Oi, samalam ko. Up. Dari Pak Wali Lintau, sairiang jo Ibu Wali, lagu dipapanjang manumpang di Nyenja, jo lagu niko, salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak benggo bateh, cuman curhat Anggun saketek, diralat saketek, nan Anggun ko ndak sekretaris doh, Anggun manumpang biduak ilia sajo nyo, ya, sabab di telepon-telepon urang siko ndak ado nan namuah manjapuik, mujua lai tibo Pak Wali, tibo juo Anggun di siko, ya. Pasan Mismut, rombongan meja di muko, nan sabanta ko Lasri lah manyabuik Yayang kabake perkutut. Cuman katiko Lasri manyabuik Yayang kabake perkutut, reaksinyo ndak mancaliak ka Lasri doh, pakok ka balakang mancaliak. Ada apa? Wati, tadi tadanga di balam ado dazal bandit, ma nyo ndak nampak? Urang ndak nampak, suaro ndak tadanga, yo. Ep. Dari Mak Son, dek tukang saluang lai duo batigo, tukang oyak pun lah baganti, ya, Mak Umbiang dek lai tibo, ya, turun, Uda Kam, ya, turun Mak Um. Naiak Mak Um. Tukang nendang baitu pulo. Ya. Plusan. Ya. Tukang nendang baitu lo, sabalum pulang makan lu. Tukang orgen tetap di tempat. Baa nan dazal bandit ka suaro tu Pak Balam, inyo di kakinyo, di impiknyo, di Wati. Ya. Tapi jak. Iko pasan khusus ko, dari Balam-Balam, dia, kabake Mak Son, Dedi Taduang, yo rancak-rancak tampang tabu di siko Dedi, ya. Nan ma untuak Balam-Balam ko, ya. Lah. Anggun. Anggun ganti sip. Hai. Ya. Ya. Anggun ndak badendang di siko, Anggun, ah. Ya. Iyolah, Mamak Dunsanak, di tukang oyak kito lai baduo batigo, partamo Pak Uwo lah naiak, nan kaduo Ampos, kini Anggun. Ha, inyak Beb, kito keluarga Samawa ndak? Pet lah sayang. Ye, cie, cie. Menggap-menggap kamu ya. Tidak boleh sereman itu. Jadi, ya. Ya. Basaba dunsanak sabanta, kito panukaran pramugari, ya. Ya. Kini armada Lion Air. Cako Citylink. Ya, jadi. Beb. Ndun. Wancak pokak. Ndun, sini saya. Ampos bari tibo lo, cako langsuang dielo dek Pak Uwo kateh. Oleh makan tu Ampos lah.